Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo gerejanta. Runggun gerejanta sangana mempersiapken untuk kita kembali hidup new normal, janah kita banci ibadah i bas gerejanta. Sitotoken gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Sibar e momo gerejanta. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas minggu petidiken sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakNa pentar. Erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Perpulungen, mari ras kerina kita tedis, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat 1 ras 4. Turang ras senina, mari dage bengket kita ku bas votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo mereken kepentaren man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk, kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, Alu rende kita i bas ngendeken Kitab Ende-endenta 249 ayat 1. Perpulungen enggo banci kam kundul. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben engkuhi bangsana alu pemeteh ras kepentaren, arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna, gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat si peteluken. Turang ras senina, mari bengket kita ku bas kinata kerna geluh manusia. Enda silakoken salu responsoria, mari sinin kari baginta sekalak-sekalak. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jabapta, e me geluh erpalasken kepentaren Dibata, dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai, dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 309, siendeken kari ayat 1 ras 2. seh kita ku bas Kata Dibata, si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna, perpulungen mari ras-ras kita kerina tedis. Dibata perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Ulangen 6 ayat 18a. Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam. Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan, mari dage tole sipuji Ia, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 201, siendeken kari ayat si pemena. Perpulungen kundul. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat kari i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18. Mari sinin ras-ras. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen si mehuli, si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu, kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i bas Surga nari, tapi biak-biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen dirina sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e, e me buahna si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. I jenda sehna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage ras kita ertoto gelah sibegiken Kata Dibata si jadi bahan khotbahta bas Minggu Pendidiken enda. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus Kristus, ermengkah ukur kami ngata keleng ate si enggo ibereken Kam aloken inanami kami bas geluh enda. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan kami si mada kegeluhen kami, Janahna kempaksa enda ibegiken kami ka me kataNdu si badia kata pergegeh man kami. Guna si ipindo kami reh Kam ku pusuh kami, ajari kami. Bereken kepentaren man kami gelah isipati ipake kami kataNdu jadi ciken bas ndalani kegeluhen enda. Ngeranalah dage Kam, Tuhan, sikap kami megiken Kam. Meteruk ukur kami mindo ertoto i bas Tuhan Yesus, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas paksa enda. Si nibuat i bas padan si ndekah bas Kitap Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9, kuoge bagenda nina Kata Tuhan enda man banta. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga." Terjeng i jenda, temanta sekali enda nina, "Kelengilah kepentaren." Mejuah-juah lebe man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus perpulungen bas belang-belang wilayah GBKP Klasis Sumatera Bagian Selatan ras kerina GBKP. Ngerana kita kerna kitab Kuan-kuanen Amsal. Enda senina turang biasa igelari, ijuluki dengan ungkapan pendek tentang kebenaran. Falsafah menjalani kehidupan. Kai falsafah menjalani kehidupan enda? E me Kata Dibata si iturunken man orang tua, orang tua kempak anak-anak, anak-anak kempak anak-anakna ka kerina. La lekang, firman Tuhan itu adalah norma-norma hidup sepanjang zaman. La ngadi ilmu berubah senantiasa rikutken situasi ras kebutuhen. E maka erkite-kiteken si e senina turang falsafah hidup, jalan kebenaran si ibereken Dibata si mpeturah ate malem. Banci mbue si dat ate malem bahagia bas doni enda. Tapi falsafah prinsip hidup Kata Dibata e kekal turun-temurun generasi ke generasi. Kebahagian enda senina turang banci ijabarken alu kita ndalanken Kata Dibata enda mbue sialoken kebayaken. La hanya ngerana kerna erta, erta pe ue. Bayak teman, bayak kade-kade. bayak mbue si mehuli, bayak perdalanen, bayak bas pola pandang, cara pikir, wawasan bas hidup enda. Enda adi sidalanken Kata Dibata enda, maka la banci lang geluh enda meriah. Meriah ertina labo dalam arti tawa cirem 24 jam, tapi kita bisa memaknai bas meriah ras la meriah, kurang ras lebih geluh enda senina turang, sigejap lit je Dibata nemani kita kerina. Endam Amsal Salomo enda si menggubah 3000 Amsal. Bayangken senina turang, erkiteken Salomo ndube sanga kitik denga nguda denga si ipindona man Dibata e me kepentaren bereken man bangku Tuhan. 3000 Amsal banci igubahna, lenga ka bas kitab Kidung Agung, bas kitab Ende-enden Salomo. Si nin kelanjutenna maka kepeken ratusen tahun kemudian bas Amsal 25 ayat 1 senina turang, pegawai-pegawai Raja Hiskia menggandakan, menjilid, mencetak ulang bage pe make Amsal-amsal Salomo enda bas kerajanna Raja Hiskia bage pe kerina rayat ipakekenna Amsal enda. E maka jelas situhuna Salomo enda kita ngerana bahwa ternyata engkai maka ia banci bage luar biasa hebatna, berhikmatna bas kegeluhen. Enda erkite-kiteken senina turang dia juga belajar dari ayahnya, ise bapana? Daud. Dari sisi demonstrasi, dari sisi senina turang perbuatan Daud enda sebagai raja bas kehidupenna Salomo kitik denga, dia banyak belajar. La pe khotbah, la pe ngerana bapana Daud bahwa perbuatan, tingkah laku, gaya pola hidup Daud itu menjadi pelajaran penting si leket kal bas pusuh ras pikiren Salomo, uga ia mimpin bangsa e penuh dengan hikmat man Dibata. I bas kesalahenna ngaku ia man Dibata. I bas la beluhna mindo ia man Dibata. I bas ndele atena erpingko-pingko ngandung ia man Dibata. Idah Salomo kerina enda, uga kin kita ngata anakta, kai pe kehidupenta senina turang, ieteh anakta e kerina, dia belajar dari orang tuanya. E maka hal si peduaken, kai maka bage hebatna Salomo enda, erkite-kiteken bapana sendiri ngajarken ia. Daud ngajarken ia dengan kata-kata, ajarina rusur. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, apa yang dilakukan oleh Salomo itu ketahuan bahwa dari perbuatannya itu dia mengenal Tuhan. Kai si ilakoken Daud, la pe katakenna kutek man Tuhan, teridah arah perbuatanna ia tek man Tuhan. Geluh enda pe bagena. Tidak usah banyak berbicara percaya kepada Yesus, tapi arah kata-katanta senina turang teridah kita tek man Yesus. Arah perbuatenta teridah kita tek man Yesus. Kam anak kami, anak muda, anak permata, kaula muda. La pedah rusur kataken man orang tua, "Aku sayang mama, aku sayang bapa." Dari cara belajarndu teridah begikenndu kata orang tua ras lang. Dari apa yang kam lakukan di dunia maya, di internet, senina turang ras kerina akun-akun ketahuan keleng atendu orang tuandu ras lang. Dari carandu belajar terteh begikenndu kata guru, ibu, bapak gurundu sekolah ras lang. Sebab perbuatan itu adalah khotbah hidup, khotbah berjalan, khotbah yang lebih luar biasa dari kata-kata. Salomo dalankenna si enda. Bas kai dalankenna senina turang, maka teridah ia tek man Dibata arah perbuatenna orang berhikmat ia. Em si ibelasken Daud man Salomo gelah min anakna enda senina turang bijak. Bijak enda ertina enda menyangkut spiritualitas, cerdas rohani, la hanya intelektual. Berbicara kita tentang hikmat senina turang, beda ras kalak pentar doni enda, pintar. Orang pintar, orang pejabat, orang hebat, orang luar biasa, seh kal buena bas bangsata enda, bas doni enda, tapi geluhna la ertinutu. Jelas. Kalak-kalak si Kualifikasi nomor sada nge si bermasalah kerina bas penjara sidah. Orang-orang terpandang, mereka pintar tetapi tidak punya hati yang bijak. E maka senina turang, siidah jenda jelas tuhu-tuhu kal. Maka Daud man Salomo enda lalap ngerana. Kam anak kami, generasi muda, jangan merasa sakit hati ketika orang tua, ketika gereja, pendeta, pertua, diaken, guru, pemerintah, orang-orang yang lebih tua selalu berbicara menasehati. Sebab engkai? E erkite-kiteken kebaikan. Kebaiken dalam erti senina turang adi la belasken kata e. Mbue rusur ido-ido, kami enda pe sebagai anak ngata orang tua kami marenda mbue ido-ido kami. La kal kueteh la jari bapa marenda, la tersinget nande marenda ya. Bapa ka pe ku nande, bapa nande ka pe ku orang tuana bolang ras nini. La kal marenda kataken bolang dua ku bage nakku ya, maka salah perdalanku nina. E maka ngerana rusur. Senina turang, kai pentingna ngerana enda? Pentingna adi sinin bas sejarah perjalanen bangsanta gelgel. Tahun 1938 seh ku 1945, sanga Hitler merajalela i dunia i Eropa. Sekalak Pendeta Martin N ipenjaraken, bebas penjara nari, ia enda bebas bas hukumen gantung. Kai nina? Maka kita semua bersalah. Labo katakenna Hitler Nazi yang bersalah. Mengapa kita semua bersalah? Karena kita sebenarnya bisa mencegah terjadinya kekejaman, terjadinya genosida, terjadinya peperangan enda, tapi kita diam, nina. Payo, seandainya Amerika Inggris saja ngerana man Nazi, "Jangan lakukan," nina, la sahun. Em fungsina ngerana ndai. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Siidah jenda uga kehidupan keluarga pedah-pedah Daud man anakna Salomo, ikatakenna nina jenda ndai. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Megiken ertina enda pemegi kuping, alat panca indera enda salah sada. Adi kurang-kurang pemeginta ngerana ras teman sebelahta, da kam sikataken, "Eh, la kal jelas kubegi ah." Ertelepon kita, bagi putus-putus sinyal, ulangindu cuba ya. Berarti kuping kita ingin mendengar dengan jelas. Kuda rubia-rubia senina turang, kuda ini riwayatna. Adi lit begina sora, cuping enda pinter kap bage. Berarti mencondongkan. Ada suara, ada sesuatu pesan, ada orang berbicara. Harus saya dengar apa jelas musuh ras si debanna. Begiken nina enda senina turang ertina, arahken cupingndu e tutus min atendu, condongken cupingndu gelah ula lit tading titik komana. Em pedah orang tua, pedah Daud man Salomo, pedah Dibata ka man banta kerina. Begiken ningen e, adi la jelas melit guru e ngatakenca, ada pertanyaan ada, Bu, kurang jelas tadi di situ, cemana ini, Bu? Berarti perhatian. Ada perhatian di dalamnya. Anakku, begiken ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu, ertina megermet enda la hanya ndengkeh. Ertina kita orang tua membicarakan kebenaran jalan-jalan hidup firman Tuhan, megermet dingen e senina turang, iubah ka bas pusuh enda, tuhu ntah lang kata orang tuaku enda. Adi tuhu pertimbangken enda kudalanken. Jadilah hanya mendengar, mendengar dalam hidup ini masih 50 persen. Kenca idalanken senina turang kai si kuajarken man bandu e mehuli kal maka ingetlah si e kerina. Inget ertina senina turang enda pola pikirta enda kerina, inteligensiata enda, pusuhta enda, ula lupa. Sebab pinakitta genduari enda pinakit lupa nggo seh buena. Engkai maka bage? Erkite-kiteken adi jelma enda salah, mudah saja dia mengkambinghitamken, kai maka bage bandu, enggo lepak, salah aku. Lanai payo ibahanndu e, ih, ue me lupa sange aku. Mudah saja orang senina turang melupakan apa yang dia lakukan jahat itu, kenca isungkun kai maka bage, lupa aku. Ula lupa nina. Kai pesan Salomo enda sebelum iajarkenna anakna Daud enda senina turang, iposisikenna bana sebagai anak ngata orang tuana Daud ras nandena Betseba. Kai katakenna, "Aku pe marenda anak sada-sada bas nandengku tupung aku kitik denga," nina. "Di depan ibuku aku orang kecil, orang lemah, tidak berdaya, hebat pe aku enda anakku," nina man Salomo. "Bas bulangndu ninindu marenda orang tua bapa nandengku, aku pe kitik bagi kam e. Adi la kuberena man, la kunggeluh ngayak genduari. Dia hadir 24 jam man bangku. Ajarina aku dalan-dalan kegeluhen, em bapangku." Bage me ia. Daud enda ngajari Salomo. "La banci kai pe kulakoken erkiteken aku lemah sebagai anak di hadapan orang tua. E maka ergai orang tuandu, pedah 10, hormatilah ayah dan ibumu." Enda nina Salomo, Daud, posisina ngata orang tuana, si terjadi man bana. "Kenca bage senina turang, iajarken bapangku aku nina, ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam pe nggeluh." Si ikataken Daud man Salomo enda em si ikataken orang tuana ka senina turang. E kam si ikataken Salomo man generasi, orang-orang yang bisa dia ajarken. "Ingetlah kata enda," nina, "ula lupa," nina Salomo man orang-orang yang di sekitarna, e alokenna bas bapana Daud. Bapana Daud pe alokenna ka bas Dibata nari. Jadi kekal ia kata Dibata enda. "Lakoken sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh." Mbue dalan senina turang guna banci kita nggeluh doni enda eksis. Tapi ingat, semua ini la lit garansina. Bas Dibata enda ngenca banci tergaransi dalan kegeluhen, kebahagiaan. E maka begiken nina. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Maka jelas kal katakenna jenda ndai nina, "Mehamat kam man orang tuandu." E berarti tunduk. Adi ngerana senina turang kita kerna kai keluhen anak-anak ngata orang tua, tentu kita harus fair. Adi lit kapndu pandangen orang tuandu, coba, silakan. Oke, nggak masalah. Tapi coba sisi fairna ka, banding lurusna. Lit ka nge keluhen orang tua ngata anakna. Buka ka. Sabap engkai senina turang geluh enda genduari adi la kusalah ngenen ia. Orang tua itu di mata anak-anak, perasaan orang tua e genduari enggo ia mesin ATM saja nge. Sanga perlu anak e, Pak, Mak. Segala cara dilakukan dengan rayuan gombalna. La kencang begiken. Ntah kai kata-katana. La kapna payo ngata orang tua. Kita harus fair melihat kelemahan orang, kelemahan kita gia gua ka kin. Anak-anak pe bage ka nge. Maka seh genduari senina turang katakenna i jenda. Jelas-jelas kal mehamat man orang tua. E berarti tunduk. Begiken orang tua, sebab la lit ajar orang tua la mehuli. Amin gia kadang-kadang sulit nerimasa. Kerina si ajarken orang tua adalah jalan kehidupan, itu pendidikan. E pembinaan man anak. E maka situhuna jangan pernah merasa menyesal mempunyai orang tua senina turang adi la pe merupa, la pe lit buatenna, la pe lit sekolahna. Sebab yang menentukan dalam hidup ini kadang-kadang bukan itu, amin gia itu penting. Yang menentukan falsafah didikan kerohanian orang tua enda. Las la tampil las, udan la tampil udan, La kin ia sebuah nilai yang lebih daripada sarjana S2 bagi orang tua si petani si kutiga bas geluh enda. Tahan dia merasa selera, kai pe merincuh ia tahankenna la dalankenna rincuhna demi anakna. La pedah kita ntabeh-ntabeh je man, Pak, anakta kari man ukuren sekolahna. Merincuh ia pangan ntabeh, la tukurna demi anak kerina. La kin kapndu enda lebih orang S2 sifat orang tua yang seperti ini? Kai perbeben geluh orang tua senina turang la perlu teh anak. Beluh ia njaga kerahasiaan. La kin kapndu lebih daripada S2 e? Kai pe kehidupen enda senina turang tetap pala-palaina ertoto man Dibata, erpengendes man Dibata, la kin lebih daripada kualifikasi akademik e? Orang tua te mungkin la tamat SMP, SMA, SD pe. Enda ma harus, inilah yang ditiru oleh Salomo, diajarkan oleh Salomo tentang bagaimana dia hidup dengan orang tuanya Daud. Meteruk rukur orang tuana Daud enda. E maka sisi kedua senina turang si idah genduari enda. Maka kepeken adi ngerana kerna kelemahen-kelemahen anak senina turang ras kelemahen-kelemahen orang tua sungguh sangat banyak. Tapi adi aku ngenen bagenda. Mencari kesalahan orang di saat pandemi Covid enda, e labo teologis. Ma ingetndu turi-turin Yesus sungkun murid-muridNa kalak pentang. "Dosa ise nge, Tuhan?" nina murid-murid. Yesus la nggit njawabsa. Lanai man ndaramen ise si salah, ise si lepak, pekenna tambari. Sebab ndarami kesalahan orang senina turang itu akan melemahkan semangat. Lang pe enggo kita lemah kerina. Dari sisi kai nindu, ekonomi, ada penurunan, merosot. Dari kejiwaan, ya, mudah-mudahan seh teremna psikologina tinggi kal bagena situasi, tapi ia aku menilai, lebih 50% drop kerina psikologina enda. E maka senina turang adalah bijak dan teologis dan alkitabiah. Di saat situasi seperti ini, berduyun-duyun mengambil bagian nampati jelma, menghibur orang lain. E maka Yesus la nggit njawab sesalah si anu, kam si salah, bapana si salah. Bapana ndai nge kin bage anakna tubuh pentang. Bulangna si salah, bulang ndai lanai terkadihi, la dung-dung. Keri energi, keri tenaganta kerina. E maka senina turang rembang tengah bas tengah-tengah kegeluhen enda. Ikatakenna tole i jenda nina bas ayat 5, "Jadilah pentar janah pebagesi pengertindu, ola kam lupa, ola kam nila i bas kai si kukataken." Kurang lebih senina turang ajar Salomo man generasina, man anak-anakna ras kerina umatna tupung e. Ia dikuanalogiken bagi kereta api nge enda. La kal banci ngerana kereta api, lang situhuna isina kal jangan keluar dari rel, nin. Bage ia keluar dari rel senina turang enggo bahaya. Adi banci kal ngerana ikan ada kam pedah-pedah tabana ula benaken satu detik pun keluar dari air, ninta. Bage me Salomo enda, ula kam lupa, ula sekali-sekali tadingkenndu bicara naik gia hidupndu bintangnya, bicara merosot gia pudarna bintangna. Jangan tinggalkan ajar orang tua, jangan tinggalkan ajar Tuhan. Bagenda me katakenna ndai jenda. E maka ola tadingken kepentaren e gelah ikawalina kam. Em bijak ningen enda senina turang bas basa Simalungun teba kuakap bahasana nina rohana pantas, pusuh si ngangkai. Ma bage Salomo. La hebatna e. Pusuh si ngangkai lit kalak ngadu. Anakku e nina, anakku si ah nina, angkana pusuh nande apai nandena, na kubelah dua saja anak e, tersetengah kam ya, maka enggo adil. Je mis idah pusuh e ise empuna ras lang. Belah nina berarti itu bukan pemilik. Sanari ngandung ia enggo me Tuhan, enggo me Raja man bana saja nina berarti em nandena. Enda mbijak rohana pantas pusuh si ngangkai ningen enda. E maka senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Gelah ikawalina kam bas pendahinndu e pe kam ikawalina. Orang bijak itu bertanya tentang sesuatu sebelum melakukan sebuah keputusan. Mbue kal peluang kesempaten man banta senina turang guna melenceng jaman enda. Man bandu anak-anak muda kami kerina. Ajarkenlah enda nina. Kebahagiaan, kesenangan itu mungkin bisa memberikan kesenangan semu bagi kita. Tapi senina turang, kebahagiaan itu akan hilang kepada kita. Hilang dari kita. Banci saja silakoken kerina. Ngerana kerna hura-hura, ngerana kita kerna dunia gemerlap, kam anak muda kami, banci. Tapi kebahagiaan itu akan meredup dari kita. Adi kulakoken si e kai jadina? Sungkun ka orang tua, uga adi bage pa. Dengan banyak pertimbangan seperti Salomo, seperti Daud, senina turang lah dalankenna. Itulah orang pentar. Itulah orang bijak. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, lit ungkapen nina, situasi dunia ini terang dan gelapnya diawali dan diakhiri dari keluarga. E ertina keberadaan sebuah bangsa kalau keluarga-keluarga itu kuat binanna di rumah senina turang, bangsa enda pe kuat. E maka marilah kita mengarahkan. Gelah lit ia nilai lurus bandingna. Jangan pernah mengerem orang tua, anak-anak sebagai orang tua kita, adi anakta menuntut ilmu. Ma hidup orang tua enda ma untuk anak kerina. La masalah, perjuangken sepanjang anak bisa. Tapi ula kita lupa senina turang, enda pe seh kal pentingna orang bijak enda. Je genduari jelma ndabuh kerina. Erkiteken terkenalna la ia bijak tersandung. Erkiteken hebatna la ia bijak bermasalah. Pindo kepentaren enda gelah tuhu-tuhu ikawalina kita bas pendahinta, anak-anakta japa pe ikawalina kerina, la hanya kita tapi generasinta pe kerina. Terpuji Tuhan, amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami bas kataNdu. Enggo ibegiken kami, Tuhan, dalan ketuhu-tuhun, iinget-inget kami, janah itimbang-timbang kami payo ras lahangna, jenari idalanken kami me ula pedah pernah kami ndarat i bas kataNdu e nari. Sebab e me kemalemen ate, e me kegeluhen, e me kesenangen e. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci mengaplikasiken kataNdu enda, siajar-ajaren, sebagai orang tua man anak, sebagai gereja man warga, sebagai bangsa man masyarakat kerina. Gelah tuhu-tuhu terkawali kehidupen kegeluhen kami enda ku bas dalan si mehuli si ngena ateNdu. Terpuji Kam bas kataNdu, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen, mari ras-ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda. Ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi Kesah arah si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, banci kam kundul. Jenari mari dage sipesikap persembahenta. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahenta e me, Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu, bage isuratken i bas Pilipi 4 ayat 19. Janah kita mereken persembahen pengataken bujurta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 291, siendeken kari ayat si pemena saja. Senina ras turang, mari dage sipesikap ukurta, gelah bengket kita ku bas doa syafaatta. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas kerina pengarak-arakNdu ras pemereNdu man kami. Igejapken kami, maka i bas kami mentasi kegeluhen kami enda, enggo itegu-teguNdu kami, e maka ngasup kami ndalanisa bagi si ngena ateNdu. Ajari pe kami tetap, Tuhan, gelah megegeh ncikep kataNdu, janah idalanken kami i bas tep-tep kegeluhen kami. Itotoken kami kerna kegiaten gerejaNdu i bas sada minggu enda, Tuhan. Ipasu-pasuNdulah kerinana, maka banci erdalan alu mehuli. Gia i bas situasi paksa gundari enda, enda pe mindo kami rusur man baNdu gelah iajariNdu kami guna ndalanken uga kin si ngena ateNdu. Jenari Tuhan, lit rencana kami i bas bulan Juli enda. Awal Juli, Tuhan, rencana kami enggo ibenaken kebaktin i bas gerejaNdu enda. Kerna si enda pe, Tuhan, mindo kami man baNdu, gelah kerina persiapen, baik ijin bas pemerintah nari, bage pe kerinana persiapen-persiapen i bas gereja. Enda pe, Tuhan, mindo kami man baNdu. Makana, Tuhan, iajariNdu kami, kai kin si terbaik ilakoken kami guna kemulian gelarNdu. Bahan dage rencana kami enda, Tuhan, mehuli i bas adep-adepenNdu. Itotoken kami, Tuhan, kerina ngawan perpulungen. I ja pe ringan, terkhusus i GBKP Jambi enda. Gelah tetap kami juah-juahen kerinana ipasu-pasuNdu, Tuhan. Jenari baik pendahin pencarin kami pe, enda pe itotoken kami man baNdu, gelah Kam dage campur tangan ngaturkenca kerinana, maka banci kami layak nggeluh i doni enda sue ras peratenNdu saja, Tuhan. Jenari itotoken kami kerna anak-anak kami kerinana, baik anak-anak kami si kitik si paksana ipebelin-belin kami, bage pe anak-anak sekolah, anak-anak kami si kuliah, bage pe anak-anak kami si paksana ndarami dahin. Itotoken kami kerinana anak-anak kami enda ku teruh perkuah ateNdu, maka Kam dage negu-negusa kerinana. Banci ia cio-cio i teruh kabengNdu, Tuhan, jenari malem atena ndalani kegeluhenna, janah ngikutken kataNdu pe tetap. Itotoken kami pemerintahen kami, Tuhan, i bas ia ngaturken kegeluhen masyarakat. Enda pe, Tuhan, mindo kami man baNdu, baik pemerintahen paling tinggi seh ku si meteruhna pe. Kam dage mereken gegeh, maka ngasup ia ngalaken kerina permasalahan-permasalahan si lit i bas negara enda, jenari hasilna si iputuskenna Tuhan guna kesejahteraan masyarakat. Gelah rah bage pe Tuhan teridah kataNdu erdalan i bas pemerintahan kami enda. Jenari Bapa, itotoken kami kerna kekelengen kami si ulang tahun i bas sada minggu enda, baik ulang tahun ketubuhenna, bage pe ulang tahun perjabunna. Itotoken kami man baNdu Tuhan, maka i bas pertambahen usiana, bage pe pertambahen umur perjabunna, Kam dage tetap negu-negu ia, maka reh diherna ia tetap rusur ras Kam Tuhan, reh gegehna ia ersembah rusur man baNdu. I bas waktu kentisik ndai enggo ipepulung kami persembahen kami, Bapa. Enda pe mindo kami man baNdu, gelah ialokenndulah persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena ateNdu. Jenari ajari kami, ajari gerejaNdu makeken persembahen enda guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe Tuhan, kerna kiniliten si lit tading i bas kami sekalak-sekalak. Enda pe ajari kami Tuhan, gelah ieteh kami makekenca sue ras peratenNdu. Melala kal si arusna ipindoken kami man baNdu Tuhan, tapi tuhu idahndu kai si bas pusuh kami kerinana. E makana Tuhan, toto si lenga sempurna enda isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus si menyempurnaken toto kami enda. Bujur Bapa. Amin. Perpulungen, mari ras-ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata, silakoken kari secara responsoria, mari sininka baginta sekalak-sekalak. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen, dingen ngajarkenca man anak-anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanta ras Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 350, siendeken kari ayat 1 ras 2. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ndarami si mehuli, pedauhlah si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedang Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Turang ras senina, seh me paksana kita erbahan pertoton Tuhan bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, mari dage sibengketi kegeluhenta si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kita i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, mari sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, si njadiken kita serta, njadiken kita tetap, ras njadiken kita megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Turang ras senina, kebaktinta enggo dung. Jadi ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan. Harapen kami gelah tetap kita sehat-sehat, mari sipatuhi dage kai si anjurken pemerintah man banta kerina. Selamat wari Minggu.